Ha pep mintin e yan da skol Diwan en ur Ian gant ma zad. Hag an devezh-se a oa kroget evel ar re all. Demat. Iskis oa Youn hiziv, un dra bennak en doa da ziskouez deomp. Boas e oamp da vont tal ar wezenn vras pa veze un dra guzh etrezomp-ni, ar c'hwec'h-kanfard, evit non pas bout gwelet gant ar re all. E ti ma zad-kozh em eus kavet anezhañ. Er c'hrav e oa, kuzhet en un diretenn e-barzh ur ganastell kozh difoeltret. N'eus ket droad da gas seurt traoù d'ar skol. Difinet eo rak dañjerus eo. Emaon o vont da lavarout d'ar skolaerez ha punidet e vi, tant pis evidout. Ac'hanta, sot out pe petra? Dispar eo an droer biñsoù-mañ. Gantañ e c'hellan toullañ an douar, 'vel an deiz all, ha marteze kavout un teñzor. Bremaik, e-pad un eur c'hallimp stagañ un ti, amzer vo. Degemerit ho kaier mat, skrivit an deiziad evel-just, graet vo ul liesadenn. Donc skrivañ a ran al liesadenn ouzh an daolenn war ul linenn. O hunvreal e oamp holl. Gwelout a rae Ewen ur sac'h madigoù. Anna a hunvree en ur c'houfrad diamantoù ha maen prizius. Ha me 'grede e vefe diskoachet ur c'houfr-eskern dinosaur. Evel boaz e oa Kevin o truchal. Gwell a ran eo an eur 'vit an ehan bremañ. Ez eo mar plij kemerit ho tilhad hein. Ma, prest oc'h? Deomp 'ta tudoù, berzh an teñzor! Abaoe miz bremañ e furchomp an dorgenn o lakaat ar skolaerez da gredañ emaomp o liorzhañ get ar re all. E-giz-se hon eus diskoachet railhennoù gwerlenn, planetennoù kollet, Hesachoù kozh-houarn, mein prizius ha teñzorioù a bep seurt. Sellit ouzh an taol-mañ! Aze dindan zo un dra avat. Gortozit 'ta! Kavet 'm eus bord ar blankenn. Ret eo toullañ dre amañ bremañ. Emaon o vont da sikour ac'hanout, mont a raio buanoc'h. Un teñzor! Un teñzor 'm eus kavet tudoù! Per! Gwelet e vi gant ar re all. Deomp-ni an teñzor-se. Arabat embann war ar groaz evit poent. Skañv e oa ar voest, met petra oa e-barzh? Piv en doa kaset anezhi betek amañ gwechall? Ar vestrez! Ar vestrez! Deuit 'ta buan! Oh là là, petra c'hoarvez? Mais petra eo se? Kavet hon eus ur voest. Bah ya, gwell a ran. En douar? Mais digoret peus anezhi dija? Nann, ouzh emaomp. Oh, da'm soñj eo propr a-walc'h. Bah, kemerit. Selo a zo e-barzh. Ur fuzuilh! Ya, mais re zañjerus eo an armoù, ne c'hellan ket leuskel bugale c'hoari gant ur fuzuilh. Ret eo din kas d'ar polis. Arabat mar plij! Ni hon eus kavet anezhi, deomp eo enta! Gwir eo. Ur mennozh zo deuet din. Ha ma rafen ur sevel-skrid, ur pennad a vefe er gazetenn. Da betra servij ar gemennadenn-se? Da gavout da piv eo ar fuzuilh-se, Beujeg? Marteze eo bet doare pell zo gant an den a zo c'hoazh o chom er vro, ha plijet e vefe gouzout hon eus kavet anezhi. Kerc'hat soñj, Anna. Ya, ma rafemp ur pennad er gazetenn, marteze vo respont deomp. E-mod-se e vefe gouiet da biv e oa ar fuzuilh. Ya, deuit-tre. Demat bugale. Jalej, setu an itron Denise Lefranc. Emañ e chom pa pell hag ar skol. Deuit eo ar mintin-mañ da gontañ un dra dezho. Perak hor gwelet on deuet, itron? Me zo deuet lâr un dra a zo din. Un dra 'mefe kredet james gwell. Ar fuzuilh! Deuet oc'h da gerc'hat ar fuzuilh, deoc'h-c'hwi eo? Ya, da ma zad kentoc'h eo ar fuzuilh-se. Aze emañ itron Lefranc, fuzuilh ho tad. Deuit da welout! Hemañ vo ret ur mirdi e Sant-Marsel. Lec'h zo bet lazhet kement a dud ha lec'h zo leun a draoù a gaso soñj d'ur re teio àr-lerc'h deus ar brezel. Hag ar brezel en Oriant, penaos e oa? Mes on da gont deoc'h. Met penaos e veze graet evit nompas mervel dindan ar bombezennoù? An dra-se oa diaes eo. Ret oa deoc'h kaout klask ur repu bennak bennak. A zo bet alies ar balasenn Alsace-Lorraine. Te an hini eo war ar foto? Ya. Oh là là, an eur zo dija oa tout. Ret eo din mont kuit. Kenavo deoc'h tout. Kenavo. Kenavo, Denise. Laou, Laou, ar foto, Roanei da Denise. Ya, bon, on. Denise, Denise Ar gwashañ tra eo ar brezel. Soñj 'peus, Laou? Ya. Touet? Touet.